Siete simpatica e cianciosa, Fora stu balconcillo a sospirà. No niente io volevo da sta ruta. Io tengo un'erba che è miracolosa, ma non lo venga lì, non venga a base. Io so figliola e non faccio sti cose. Complimenti e auguri. Hai fatto un'ottima scelta. Si vede che con le donne hai buoni gusti. Maria, non è posto e luogo adatto per parlare. Poi ti darò spiegazioni la prossima volta, ma non adesso. E perché non adesso, Mimmo? La signorina è così gentile che appena spiegato toglierà il disturbo. Havana loca, tu loca, mi loca, Havana loca. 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 Ti porto i saluti degli amici della Sicilia. Sono onorati di lavorare con il presidente. E sono convinti che i guaglioni tuoi stanno all'altezza di portare a termine questa missione. Dicite in cielo agli amici siciliani che Mimmo Napolitano sta roba non ho piazza. Posto a vostra completa disposizione, donna Pupetta. Mi dispiace, Mimmo, mi era simpatico. Se vuoi caffè, là sto bar, già è pagato. State buona. Dici, sono Pupetta, ma dove stai? Sei sto a Napoli. Sì, ma quanto tempo sei arrivato? Ma perché stai così agitato? Ti t'ho già parlato. Che ti è successo? Abbiamo regolato una situazione con tuo caro amico, che tu vuoi tanto bene. Mimmo Napolitano. Havana loca, tu loca, mi loca, Havana loca. Havana loca, tu loca, mi loca. Ogni volta scelgo con una scusa, con papà che non può mai capire. Sta vita che si è fatta è più impossibile, per chi nasce e vive come a me. Quando cammini sbatte fuori il tuo cuore, e cresce l'ansia in gola sempre più. Una macchina fermata fa la paura, io penso forse a me vanno arrestare.